Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour communiquer en français de la cinquième année d'enseignement primaire, donc l'unité 1. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de grammaire, les indicateurs de temps, dans les pages 30 et 31. Donc on va commencer par j'observe et je découvre. On va lire les phrases. Nabil a voyagé la semaine dernière. Donc, Nabil safar الأسبوع الماضي. Son père voyage aujourd'hui. الأب نتاعو غادي يسافر اليوم. Son frère voyagera la semaine prochaine. الأخ نتاعو غادي يسافر الأسبوع القادم. إذن la première question, quel est le sujet et quel est le verbe dans chacune de ces trois phrases. إذن هنا المطلوب أننا نخرجوا le sujet ونخرجوا le verbe من هاد les trois phrases. Donc chaque phrase غادي نخرجوا منها le sujet ونخرجوا منها le verbe. Donc j'observe et je découvre. J'observe et je découvre. Donc la première question, j'observe et je découvre. Donc, donc la première phrase. Donc phrase 1. Donc بالنسبة la phrase 1, شكون هو le sujet? Donc le sujet هو نبيل. Ou le verbe هو à voyager. Donc هنايا هاد la couleur ما بانتش ناخدو une autre couleur. Donc à voyager. Donc هذا هو le verbe. Donc بالنسبة la deuxième phrase, son père. بالنسبة la troisième phrase, son frère. هادو les sujets. بالنسبة les verbes, voyage, voyagera. إذا نبيل. Donc le sujet. إذا غادي نخرجوا لكل جملة le sujet ونخرجوا ليها le verbe نتاعها. Le sujet هو نبيل. Ou le verbe, il est au passé composé, voyager, à voyager. Et c'est un temps composé. بالنسبة la phrase 2. Donc, on a le sujet et le verbe. Donc, le sujet, son père. Ou بالنسبة le verbe, voyage. بالنسبة la phrase 3. Le sujet et le verbe. Le sujet, son frère. يعني الأخ نتاعو. Ou le verbe voyagera. Donc هادو هما les composantes اللي طلبوا لينا. D'abord ندوزو la question 2. Quelle information a-t-on ajouté à chacune de ces phrases? Donc هنايا غادي نفهموا واحد المسألة. يعني la phrase دابا إلا قلنا نبيل a voyagé وحبسنا واش la phrase a un sens ولا elle n'a pas de sens? Bien sûr il a un sens. ولكن حنا زدنا كملنا la semaine dernière. هنا زدنا des informations. داكشي علاش هما قالوا لنا هنايا quelle information a-t-on ajouté? شنو المعلومات اللي زدنا اللي يقدر ما نزيدوهاش سي بوسيبل وغادي يبقى لو سونس ديال لي فراز هو دونك les informations اللي زدنا pour chaque phrase. Donc pour la première phrase زدنا la semaine dernière. بالنسبة la deuxième phrase زدنا aujourd'hui. وبالنسبة la troisième phrase زدنا la semaine prochaine. Donc هادو هما les informations qu'on a ajoutées à chacune de ces phrases. Donc بالنسبة la deuxième question. Donc غادي نخرجوا les informations. Donc les informations ajoutées. Les informations ajoutées. Donc بالنسبة la première phrase شنو زدنا؟ La deuxième phrase شنو زدنا؟ ou la troisième phrase شنو زدنا comme information supplémentaire.
دونك هنا كيبان بان هادو دي كومبليمون، سو سون دي كومبليمون، لان الجمله سواء بالنسبه للغه العربيه او بالنسبه للفرنسيه عندها سكون ابل اركان، يعني لي بيستون ديالها هما مثلا هنا لو سوجي اي لو فيرب، ولكن الباقي كيتسمى دي كومبليمون. دونك دابا شنو زدنا؟ لا سيمين ديرنيير بالنسبه للفراز الاولى، لا سيمين ديرنيير. بالنسبه لا دوزيام فراز زدنا اوجوردي. بالنسبه لا تروازيام فراز زدنا لا سيمين بروشين، لا سيمين بروشين. Donc, هادو هما les informations ajoutées. Donc, la question suivante. Quelle est la question, ou bien quelle question peut-on poser pour savoir quand Nabil voyage? إذن شنو نقدروا نطرحوا comme une question كسؤال؟ إذن شنو هو يعني l'expression qu'on va utiliser مثلا؟ Nabil a voyagé. مثلا غنقولوا quand Nabil a-t-il voyagé? Quand, إذن شنو غنستعملو؟ Donc on va utiliser quand. Donc هذا اللي كنطرحو عليه لا كيسيون quand، يعني هو زمن، سي دو طون. هادو كاملين كيعبروا على لو طون، ولا كيسيون هي quand. إذن هذا كنسميوه ان انديكاتور دو طون، يعني هو مؤشر يعبر على الزمن. لان كاين دوطر انديكاتور اللي منهم الانديكاتور ديال المكان، دو ليو ولا ديال ليسباس. دونك هنا غادي نمشيو جو مانيبيل اي جو ريفليشي. جو سوليني لي مو كي بريسيز كون لاكسيون سو باس. اذا هنا دابا حنا عرفنا بان كون يعني لاكسيون، الحدث وقتاش وقع اولا الفعل. دونك غادي نمشيو نقراو لا فراز. عمر فيريفي لو موتور دو لا فواتور en ce moment. إذا شكون هو لانديكاتور اللي كيعطينا الزمن اللي كنطرحو عليه لا كيسيون كون؟ هو en ce moment. Quand Omar vérifie le moteur de la voiture? En ce moment. Omar vérifie le moteur de la voiture le matin. إذا إلا بغينا نبوزيو لا كيسيون كون، quand Omar vérifie le moteur de la voiture le matin. Donc le matin c'est un indicateur de temps. L'après-midi, Omar vérifie le moteur de la voiture. Quand Omar vérifie-t-il le moteur de la voiture? C'est l'après-midi. Ce sont des indicateurs. Je repère la partie qu'on peut déplacer dans chacune de ces trois phrases. إذا شكون هي لا بارتي اللي كيمكن نحركوها، إما نجيبوها في البداية ولا في النهاية. دونك هو هاد لانديكاتور دو طون. إذن هذه هي جو غوبير، أنا غنغوبير. إذن كيمكن نقولو أون سو مومون نديرو فيرغول عمر فيريفي لو موتور دو لا فواتور، سي جوست. ويمكن نخليو لا فراز كوم إلي. عاوتاني نقدرو نقولو لو ماتان عمر فيريفي لو موتور دو لا فواتور، ونقدرو نقولو عاوتاني عمر فيريفي لو موتور دو لا فواتور لابريميدي. دونك هذا اللي كيمكن نديبلاسيوه او ديبي اي الا فان. هذا سي ان انديكاتور، سي ان انديكاتور دو طون. دونك غادي نمشيو لجو روتيان. Dans une phrase, on peut trouver des mots qui précisent quand. إذا دابا الحاجة اللي كتميز لينا quand l'action se déroule، وقتاش الحدث ولا الفعل كيوقع، ce sont des indicateurs de temps. كل حاجة كتبين ليا الوقت في واحد لا فراز، إذا غادي نسميوها انديكاتور دو طون، يعني مؤشر على الزمن. اكزومبل hier جاد a lu un roman. دونك هادي كون جاد، إلا طرحنا لا كيسيون كون غنلقاو لا ريبونس هي hier. هنا إلا طرحنا كذلك غنلقاو لا ريبونس aujourd'hui، وهنا demain. Ces mots peuvent être supprimés. عمر فواياج. لاحظتوا دونك هنا هاد لي مو هادو يمكننا نسيبريميوهم. علاش؟ لأنهم سو سون دي زانفورماسيون سيبليمونتير، يعني معلومات إضافية كتعطي واحد الجملة، كتزيد تعطيها دي زانفورماسيون، كتبريسيزي. قبل مثلا إلا قلنا جاد ألي ان رومون ما بريسيزيناش، ما عرفناش
وقتاش هو قراه البارح ولا غدا، ولكن فاش كنقولوا hier c'est-à-dire on a donné une précision. Ils peuvent être déplacés. كذلك هاد les indicateurs de temps ils peuvent être déplacés. ولكن واش نقدروا نديبلاسيو مثلا le verbe هنايا مثلا il lit un conte نقولوا lit il un conte on peut pas حيت هذا le verbe كيتبع لو سوجي ميمكنش نرجعوا لو فيرب في الاول ولو سوجي من بعدو. علاش؟ لان هادوك سو سون دي كيما سميناهم الاركان ديال لا فراز. دونك كيما هنايا اونيتي كانت في البدايه وكيمكن تكون في النهايه. دونك دابا غنمشيو لاباج سويفونت باش نطبقوا هادشي هذا. دونك جو مونطرين جونتور لي مو كي بريسيز لو طون. اذا شكون اللي كيعطينا وكيحدد لينا الزمن في هاد لي فراز؟ غادي ندير عليه دائره. دونك لا مامون ا بريباري لو بوتي ديجوني تو لو ماتان. اذا الا طرحنا لا كيسيون كون لا مامون ا بريباري لو بوتي ديجوني دونك غادي نقولوا تو لو ماتان هو يعني في الصباح الباكر. لو سوار nous dînerons ensemble quand nous dînerons ensemble le soir donc في المساء. nous prendrons la route dès le lever du soleil. إذن غنشدو الطريق منذ يعني شروق الشمس. إذن هنا quand nous prendrons la route إذن dès le lever du soleil مني تبدا كتشرق الشمس غنشدو الطريق. دونك هادو هما لي زانديكاتور دو طون. il précise le temps. Je complète les phrases avec aujourd'hui, dans 3 jours, hier. Donc هنايا خصنا ننتبهوا لي زانديكاتور دو طون. دابا هنا خصنا نستحضروا واحد المعلومه جديده بان لي زانديكاتور دو طون هناك دي زانديكاتور اللي كيعبروا على الماضي لو باسي، كاين دي زانديكاتور دو طون اللي كيعبروا على اللحظه ce moment يعني لو مومون اون بارل مثلا سي لو بريزون. وكاين دي زانديكاتور اللي كيعبروا على لو فيتور يعني شي حاجه اللي غتجي من بعد. دونك هنا باش غادي نعرفوا شكون هو لانديكاتور كي كونفيان باش نملؤوا هنايا لي زانديكاتور. غادي نجيو نقراو لا فراز مون امي ا بري سون كونجي ا بري. نجي نشوف لو فيرب لان لو فيرب هو الذي يعبر على الزمن. شكون هو اللي كنمشيو نصرفوه وكنقولوا اش من طون غادي نصرفوه؟ هو لو فيرب. اذا لو فيرب عنده علاقه بهادو لان هادو كيعبروا على لو طون. لو فيرب حتى هو كيعبر على لو طون ومن خلال لو فيرب غادي نعرف شنو نختار. اذا مادام هنا عندي لو باسي كومبوزي اذا ما غاديش تصلح ليا اوجوردي لان ديال دابا. دون 3 جور يعني من دابا 3 ايام حتى هذه كتعبر على الفيتور. اذا شكون اللي بقى ليا؟ يار. دونك يار هي اللي كتعبر على الباسي. il part en voyage. هاد لو فيرب هذا à quel temps il est conjugué؟ donc il est conjugué au présent. إذا شكون l'indicateur de temps اللي كيعبر على البريزون؟ aujourd'hui. ثم il arrivera à إفران غادي يجي. هذا c'est un verbe qui est conjugué au futur شي حاجة مستقبل. إذا شكون هو l'indicateur هنا اللي كيعبر على le futur؟ donc dans 3 jours. Donc on passe à je m'évalue. La première question, je recopie les phrases en déplaçant les indicateurs de temps. إذا من خلال القاعدة اللي قرينا la règle qu'on a construit que les indicateurs de temps déplaçables يعني كيمكن نبدلوا لهم المكان اما في le début de la phrase ولا la fin de la phrase. دابا شنو première des choses غادي نحددوهم tout d'abord les indicateurs de temps ومن بعد نقدروا نحركوهم à la fin إلا كانوا au début وإلا كانوا au début ونرجعوا من الديبي إلا كانوا à la fin. Je révise mes leçons tous les soirs. Donc tous les soirs هو l'indicateur de temps. Quand je révise mes leçons tous les soirs. Demain j'arriverai j'enverrai un email à mon cousin. غدا غادي نصيفط واحد الميساج لمون كوزان. دونك شكون هو l'indicateur de temps؟ هو demain. ثم nous dînerons dans un quart d'heure.
Donc, dans un quart d'heure, هو l'indicateur de temps. دابا إلا بغينا نقلبو اللي في الأول يرجع للتالي واللي في التالي يرجع للأول. هذا هو لو ديبلاسمون. خصنا نحركو لأن قالوا لنا اون ديبلاسون. إذا شنو غنقولو؟ tous les soirs, virgule. شنو؟ je révise mes leçons. Donc la deuxième question, la deuxième phrase, demain كاين عندنا au début. Donc خصنا نرجعوها la fin. Donc شنو غنقولو؟ j'enverrai un email à mon cousin فوقاش demain. هنا ما كنديروش فيرغول، كنديرو فيرغول فاش يكون au début. Nous dînerons dans un quart d'heure. Donc هنايا كان هادي دونك هذا هو الانديكاتور وهذا الانديكاتور. هنايا عندي dans un quart d'heure هي اللي غتولي البداية. dans un quart d'heure خلال ربع ساعة pardon virgule nous dînerons غادي نتعشاو nous dînerons. Voilà بالنسبة لهاد la question هذه. Donc on passe à je complète les phrases avec les indicateurs de temps. Donc هنايا خلاو لي الاختيار انني انا ندير دي زانديكاتور من عندي. Donc دابا هنايا il faut عفوا il fait chaud au Maroc، يعني كاين الصهد في المغرب. مثلا aujourd'hui virgule il fait chaud au Maroc. Je me lave les dents فوقاش tous les matins مثلا tous les matins ou là avant de dormir. Donc avant de dormir c'est un indicateur de temps. Je sors de l'école à 6 heures مثلا à 6 heures du soir. Donc la question suivante, je rends visite à un ami. هنايا غادي نمشي نزور واحد الصديق ديالي ولا نمشي نزور واحد الصديقة ديالي. Je ne trouve personne chez lui chez elle. إذا ما غادي نلقى معاه حتى ما غنلقى حد في دارو ولا ما غنلقى حد في دارها. Je lui glisse un petit message sous la porte. غادي نلوح ليه واحد الميساج من تحت الباب. Pour lui indiquer quand je repasserai le voir. باش نقول ليه وقتاش غادي نجي نشوف. دونك هذا هو سكو vous allez. دونك هنايا لا بدا خصنا هذا لو بتي ميساج ولا لو بتي مو خص يكون فيه des indicateurs de temps. Je rédige le message. Donc qu'est-ce qu'on va dire مثلا cher. إذا هنا غتكتب لو نون ديال صاحبك مثلا مراد مثلا. Bonjour. Donc bonjour mon ami. Donc j'espère. Un petit mot. J'espère que tu vas toujours bien. Que tu vas bien. Donc que tu vas bien. Donc je t'ai attendu. إذا تسنيتك. أو لا
pardon, je t'ai rendu visite. يعني زرتك درت لك زيارة chez toi. Chez toi. Je ne trouvais, donc je ne trouvais personne. Je n'ai trouvé, et هذا le passé composé. Je n'ai trouvé personne, يعني ما لقيت حد. Je te laisse. Je te laisse ce petit mot. Pour te dire, باش نقول لك pour te dire que je te verrai باش نشوفك. Je te verrai مثلا lundi soir. Lundi soir الاثنين العشية à la même heure. Donc je connais l'indicateur de temps, c'est lundi soir à la même heure. À bientôt. Donc voilà, c'est un exemple. C'est à vous de changer si vous voulez, d'écrire quelque chose d'autre. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la grammaire, indicateur de temps pour communiquer 5e année primaire.